Bon dia, mi nomber ta Rosina, mi tin dies aña di edat i mi ta kantante profeshonal. Mi kier djis motivá otro manera Dios ta motivá mi. Semper mi deseo tabata pa inspirá, pero bida tabata tin un otro plan. Pasa! Shen, Bai den Shen, bo kamber! Bai den kamber, bai den Pasa! kamber. Tur kos ta bai ta oké. Wak, un kos ku ami no ta hasi ta pèrdè mi salbashon pa niun hende. Oké? Esei si ami no ta bai hasi. Dios yuda bo bia pasá, e mester por yuda bo aki tambe. Wak ami no sa ku abo bo tin pas, pasobra ami no tin pas. Ami no tin pas. Bo ta kere bo ta trapa asina, no bo ta abo ta bon keda trankil asina aki? Tende, ami a tende ku kos ku ami tin kontrol di dje. Kon e persona reakshoná ami no tin kontrol di dje, anto ami no ta laga niun hende kita mi pas. Mi ta duna sèn aki den pa kome, abo tin ku sòru kon bo ta partié pa kumpli ku e responsabilidatnan di kas. Ku Dios su yudansa nos por enfrentá i sobrepasá tur opstákulo. Esaki por ta bo historia. Lanta ariba, awor!